Kɛjɛ kooyi kɛba wuoyi, kɛjɛ Boka kɛyagbe Anai. Be eshɛ kɛha Ga-Dangme bii, kɛ mɛi ni jeee Ga-Dangme bii, ni wɔbua wɔhe naa kɛha yeli kɛ numɔ, ni wɔkɛ wɔhe ashara, koni wɔkɛkase wɔkusumii kɛ obuade nifeemɔ. Nakai gbi lɛ nifeemɔi srɔtoi tamɔ wɔkusumii akpojiemɔ, Ga-Dangme hiɛnaanɔbii kɛ sanegbaa. Be kɛha sanebimɔi kɛ amɛhetoo. Abaakwɛ wɔgbɔmɔtsei amli hu. Lɛlɔi akui srɔtoi hu baawo wɔhe sɔlɛ kɛ amɛnifeemɔi srɔtoi. Nihoomɔ kasemɔ be. Wɔ obuade niyenii kɛ maŋsɛɛ niyenii fɛɛ. Daajiemɔ nibii hu baafata. Gbekɛbii hu baana be kɛha amɛhe miishɛɛ. Awooo agbute yɛ agbo lɛ naa. No hewɔ lɛ nyɛkɛ nyɛweku kɛ nyɛsuɔlɔi fɛɛ aba. Gbi krɛdɛɛ ni nifeemɔ nɛɛ baaba nɔ ji Afua be 10 gbi ni ji 18 yɛ afi 2021 lɛ yɛ Queens View Beach Club, Sakumɔnɔ. Nyɛbaa wɔhaa wɔhe miishɛɛ.